Tak, prvá tretina myslím, že fajn, že sme mali dobrý úvod a potom našťastie sme dali dáke góly, superovi sa nepodarilo dať, ale ten výkon dneska nebol taký adekvátny, ako by sme si prijali, ale treba sa tešiť z každej výhry. No. A k tomu Markovi, ten sa mi dneska skoro vyškytal čisté konto, ako by ste hodnotil, si bol kapitán dneska. Tak on je hlavný dôvod, prečo sme dneska vyhrali, takže veľký kredit ide jemu a môžeme byť ďační, že sme ho mali dneska v bráne. Carter dneska hat-trick, ako by si hodnotil ešte jeho prácu? Tak on je tu viac menej od toho a sype mu to a neviem, či je spravodajký rekord v Bystrici, že najviac gólov, alebo také, čo neviem, či sa nemýlim, ale je to dobre, nech sa mu darí, všetci budeme len radi. Tak pro nás byl cíl dneska získat 3 body. To samozřejmě se nám naštěstí přes nějaké kotrmelce, co tam byli, povedlo, protože vždycky hrát proti poslednímu týmu, který prakticky už teď se připravuje na baráž, není nic příjemného a každá nějaká bodová ztráta se bere jako, že je velký průser, když to řeknu úplně na plnou pusu, takže my jsme rádi, že jsme to zvládli. Samozřejmě byli tam někdy, hlavně ve třetí třetině, jsme si to zkomplikovali neskutečnýma věcma. Směrem do defenzivy, bohu dík, využili Prešov akorát jednu šanci z těch mnoha, co měli, takže pak jsme to pečetili do prázdné brány, ale ten zápas byl velmi těžký první třetinu. Myslím si, že jsme velmi dobře hráli to, co jsme potřebovali. Druhá třetina absolutně mimo. A třetí třetinu, tam to zlomil ten gól na 3-1 a začala trošku panika, nebo taková nervozita, ale naštěstí jsme to dotáhli do vítězného konce. Ako by ste zhodnotili Marka Samitensa, ktorý dneska vychytal skoro takmer čisté konto? Dostal přilbu od kluku, to je známka toho, že to byl nejlepší hráč na ledě, takže samozřejmě měl velký podíl na tom, že dneska ty body máme. Carter, co k němu říct? No, já doufám, že mu vydrží zdraví hlavně a že si prostě uhraje individuálně nejlepší sezonu, kterou pravděpodobně už asi má, ale že nám hlavně pomůže do playoff tady těma bodama a tím přínosem, co on má směrem dopředu. Takže klobouk dolů před ním samozřejmě. Tak bojovný zápas z našej strany. Bystrica má kvalitné mužstvo. My sme bojovali, bohužiaľ dostali sme také smolné góly po chybách, ale mali sme snahu, bojovali sme a takto sa môžeme na to pozrieť pozitívne. Dá sa povedať, že tých šancí ste ale mali, hlavne aj za toho stavu 1-3. Tam akože ty ako brankár sa len pozeral sa, ale dajme tomu tam, kebyže možno aj ten nájazd dáte, tak je to ešte väčšia dráma. Určite, ako mali sme tam pár šancí, Aďo tam išiel znovu sám na bránu, bohužiaľ nedali sme gól, no a keď nedáte ten gól, tak nevyhráte, takže bohužiaľ Bystrica mala v tom viac šťastia a vyhrali. 7. prehra v rade, ako túto sezónu vám zatiaľ, dá sa povedať, že niečo to nepadá, ale celkovo je taká dekási na týme, alebo už sa asi skôr pripravujete na tú baráž? Tak áno, 7 prehier v rade nie je moc dobrá vec, ale s výhľadom do budúcnosti sa snažíme pozerať na tie dobré veci, čo robíme v zápasoch, aby naše výkony gradovali a podávali sme čo najlepšie výkony. Of course you feel bad when you lose, but still we are in the situation that we have to try to find positive things, and overall we played like a tight hockey game, but like it always is that if the other team scores, it happens because you make some kind of mistake. Like what pisses me off was like the third goal end of the second period when we had the face-off in our zone. It was only 6 seconds left, and they could score in that 6 seconds. That was a big goal. We had a good chance to come back in the game because they took that 5-minute penalty. But we kind of like fucked up that power play because we were missing the net from every shot. Plus, we took 2 times 2-minute penalty in the fucking inside of that 5 minutes. So that doesn't sound very good or very smart. Still, we scored 1 goal, and it was like kind that we have a chance to come back. But still, we couldn't. But like we are living like already rough times in our team now, so there was a lot of positive things, even like I've been saying many times, even if it sounds kind of stupid to say that we played okay game if you lose, but still overall I think we played well, but they've played better.